Un arall o'r hen grefftau sy'n aros yn y ffrin Cletwr yw crefft y gof, yn yr hen efail ym Monchan. Mae'r beirdd wedi canu llawer iawn i'r gof a'r efail. Fe ganodd y diweddar Fred Williams fel hyn am hen of oedd e'n abod. Yn nwyfus ferlin ifanc, sobrau ef ei nwydus branc. Am ei swrn yn rymus ai, a dwrn cadarn y cydiau. Ac yn ei gwman dano, yn lew y pedolau o. Ac meddai isfoel wedyn a oedd yn of ei hunan. Tynnu bint naw ei bentan, a thynnu dorth naw ei dan. A phwy na sy wedi clywed chwythu dan dan chwybanu ei fyw don a gof di, un llaw fe gina a'r llall faluria'r glo fel arall. Fe fydde'r diweddar Williams y Goll Llandysil yn hoff iawn o ddyfynnu un adnod o'r Hen Testament, oedd yn dangos pwysigrwydd y gof. A dyma'r adnod. Ac nid oedd gof yn Israel, a hwy aent i weired at y Philistiaid i flaen llymu ei sychau. Roedd y Philistiaid yn ôl Williams ar ôl trechu'r Israeliad wedi gofalu dwy'n pob gof oddi arnyn nhw mwyn gwneud yn siŵr na fydden gyda nhw neb wedyn i wneud arfe iddyn nhw. A heb arfe, all yr hen genedl ddim codi yn erbyn i gylynion. Ac nid oedd gof yn Israel. Ac erbyn heddi, bron na allwn i ddweud, ac nid oes gof yng Nghymru. Ac mae'r beirdd wedi rhagweld hyn hefyd. Dim hwyl na dim orthwylio, dim miwsig, dim mesur na casio. Dim gwen na dim egino, dim sŵn gwaith, dim Sion y go. Y ger dan rwd sygurid, a'r taw hir lle by'r taro diwyd, a wel fwth a gefail fyd, a wel fedd hen gelfyddyd. Oedd ddim bosib, Mr Thomas, i wneud bywoliaeth yn y rifel dyddi yma? Na, dim bioliaeth, ond mae'r ponis sydd wedi dyn ôl lawr i grym. Gyffil gwaith wedi fyny. A dim ond ponis amser gwyliau, mae plant yn dod â ponis i reido yma. A wedyn wy'n dibyn o jobs bach ma'n ar hyd i'r gwaith lan. Baro bethau'r ffermydd. Ie, dim byd all wedyn. Pwy waith ych chi'n gorfod wneud ar wahân i weithio yn y rifel? O, fi ar y post y bore, sawl blwyddyn. Ar y post y bore. Ac yn y rifel Bynawn? Yn y rifel Bynawn, wneud rhai bethau a pedoli a wedi boni. Oeddech chi'n dod o deulu o ofied? Wel, yn credu bod ni'n mynd nôl nawr i hen at gi, a had gi a nhad, a fynd efo dda fi'n credu. Ond os dim mab, dych chi fy mlaen yn y lle chi? Nagos.